Halo guys, selamat datang di channelku di Uci Life Daily. Di video kali ini aku lagi kepingin bikin wedang jahe guys. Kemarin aku sempat radang dan ada batuknya sedikit. Terus nggak sengaja aku ditemenin sama sepupuku waktu lagi sakit dan dia membikin jamu ini untuk saya guys. Ternyata ini tuh sangat bermanfaat banget loh. Cuman dalam 2 hari saja aku udah sembuh minum jamu wedang jahe ini. Karena itu aku ingin berbagi dan men-share-nya untuk kalian supaya bermanfaat banget untuk orang yang terkena radang. Karena kan cuaca sekarang nih lagi ekstrim ya. Kadang panas, kadang hujan besar, jadi bagus banget kalau kalian tuh minum ramuan resep jamu ini. Dan ini tuh simple banget guys cara buatnya. Bahan-bahan yang digunakan cuman jahe, gula jawa merah, sereh, dan jeruk nipis, juga air 600 cc. Kita mulai aja yuk cara buatnya. Kita masak air sampai mendidih, lalu kita masukkan jahenya. Sebelumnya kita iris-iris dulu ya biar meresap. Lalu kita masukkan gula merahnya, sama dipotong iris-iris juga. Terakhir kita masukkan serehnya dan tunggu sampai air sudah mendidih dan matang. Untuk proses memasaknya kita jangan lama-lama ya, langsung setelah mendidih langsung kita matikan kompornya dan langsung kita angkat. Setelah dituang di dalam gelas, kita campur dengan perasan jeruk nipis. Dijamin rasanya tuh seger dan nikmat karena ada rasa asam-asamnya gitu guys, apalagi kalau kita minumnya di siang hari. Enak banget. Aku mau cobain dulu ya guys. Rasanya enak banget. Apalagi kalau diminum siang hari terus didinginin, itu segar banget guys. Manis rasanya. Selamat mencoba ya. Oh ya, jangan lupa di subscribe, di like, dan komennya ya. Dan pencet tombol bel lonceng di sebelah subscribe supaya kamu bisa dapetin notifikasi dari video-video aku selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.